Idup jaq laguq mate. Kenapa mati? Karena kita ndak ingat Allah. Kalau orang yang tidak ingat Allah, berarti dia tidak bersyukur. Lalai bersyukur kepada Allah. Nah, pantes imam-imam leq masjid niki enggaq kadu ayat. Surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Wahai orang-orang yang kafir. Ya, arti ayat niki. Sai sing kena si imam jari? Araq dengan Kristen milu berjamaah? Araq dengan Hindu milu berjamaah? Ndeq. Secara hakikat dalam ilmu tasawuf, kita semua ini termasuk orang kafir. Arti kafir bukan keluar agama Islam. Kafir artinya kufur, kufur nikmat. Zikir ah itu, itu paran zikir rahasia. Zikir nikmat. Silaq bae tiang andeka inem kupi, laguq kupi dalem ta. Ah, napi entan? Silaq. Pasti kalimat ah. Coba ibu-ibu, ah. Ah. Itu zikir nikmat. Girang ucap kena ah, Ibu. Coba Ibu, ah. Ah. Itu adalah zikir nikmat. Rahasia nu. Ya ampun, temele ngaji. Inggih, nunas paica izin tabe walar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lil mu'minin wa rahmatan wa maghfiratan lis sabirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tsumma ilaina turja'un. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Sadaqallahu wa sadaqa rasuluhul karim. Hadratul mukarramin wal muhtaramin yang sama-sama kita takzimi, sama-sama kita muliakan, dani-dani para tuan guru, para asatiz, para kiai penghulu, hafizahumullahu ta'ala. Para pengelingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, bapak-bapak kadus, bapak-bapak RT, singkatnya jamaah zikir laki bini, hadirin wal hadirah rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring sareng-sareng ucapin kalimah syukur, yakni kalimah alhamdulillah. Alhamdulillah bahwa tiang pelungguh sami masih tekican irup, masih tekican sehat, masih tekican sempat, masih tekican sadar. Alhamdulillah. Sehingga pada malam mangkin niki tican tebedait isiq Allah Ta'ala untuk kita bersama-sama bertakziah, menghibur keluarga sohibul musibah. Ia kena takziah. At-tasliyatu alal musibah. Beng seneng dengan saq tedait isiq musibah. Idkhalus surur fi qalbi akhihi sadaqah. Lamun iniq batur seneng, sai jaq juaq tao seneng isiq tiang pelungguh sami, maka mendapatkan pahala sodakoh. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami malam mangkin niki, leman awal sampai akhir laun, tercatat di sisi Allah sebagai tambahan amal ibadah tiang pelungguh sami yang diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Si kedua, tengiring bausin ucapin solawat. Karena janji Deside Nabi, sai-sai mele kayun jelap tekabulan hajat isiq Neneq, maka perbanyakilah solawat kepada aku, base Deside Nabi. Mawinan nike tengiring sareng-sareng beriuk-riuk bareng-bareng baca solawat dengan kita sama-sama mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz, para kiai penghulu, jamaah zikir laki bini, hadirin wal hadirah rahimakumullah. Malam mangkin niki adalah malam kelima leman kematian almarhum. Tentu ampun iniq pedas ruen kebagusan, kesolahan, kematian sopoq dengan saq ninggal adalah pertama lueq dengan zikiran, lueq dengan sembahyangan, lueq hadir leq kubur atau lalu betalat betukaq, lueq dengan doa. Ini alamatul khair. Baraq misal dengan saq penganten. Penganten niki ye solah lamun lueq dengan jangoq. Araq penganten ndeq naraq dengan jangoq. Meno kayun bale masih. Bale solah timaq-timaq jaq lengi, rame isiq temui. Ye cirin bale solah. Timaq jaq solah bale laguq berundang tebasih mensilaq ndeq niniq hadir. Araq tu jamaah. Lalun mensilaq andeq saq tayoq. Leq bale niki laguq ndeq niniq dateng timaq mensilaq. Nah, niki juga alamatul khair, ciri-ciri solah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kembali kita diingatkan oleh Allah dengan matinya salah satu keluarga tercinta kita. Tentu mudah-mudahan ie piaq jari guru. Ie tepiaq ngiring piaq jari perajahan. Karena mau tidak mau, suka ndak suka, siap ndak siap, bahwa kita pasti seperti almarhum. Nah, oleh karena niki, tradisi dengan Sasak selalu meleman malam pertama sampai malam terakhir zikir, tahlilan. Karena apa? Merupakan perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya tangenan zikir mesaq-mesaq jarang nini. Kadang sembahyang berjamaah leq masjid, ndeqman zikir wah taq ngerajang. Ie pun tebalaq isiq Nabi, teperinget, "Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun." Sai-sai ndeq wirid ingga sembahyang niki dihukumkan boteq. Ngene, sekirang ngeraja. Nah, mane-mane istighfar, apalagi sampai tutuq zikir dan doa. Nah, ie ampoq tesuruq kereng-kereng dan zikir. Kenapa kita wajib zikir? Andeq saq tao inget. Banyak orang bisa berzikir, tapi belum tentu dia inget Allah. Biwih kene la ilaha illallah, laguq laun kaputan dang leq angen. Banyak orang sholat, tetapi belum tentu saq tulen-tulen sholat. Mbe kenen sholat? Perintah Allah, "Wa aqimis sholata li dzikri," pade sembahyang, andeq tao inget Aku. Laguq sembahyang doang tiang pelungguh sami, leman baruq takbir sampai tutuq, lalo temeken juluq jok jelo ojok. Pedas rue starter montor, pedas rue kance dia boncengan, pedas rue ia tebeli leq peken jelo ojok. Sampai tutuq sembahyang te, masih te. Girang ape ndeq? Oh, berarti alim doang ngerti mene. Nah, ie ampoq tesuruq perajahan sembahyang. Sembahyang niki ie gampang laguq sulit. Sulit laguq ie baq gampang. Asal kita tahu maknanya. Makanya masuknya bulan Rajab, tesuruq pemuliaq bulan Rajab. Malam niki tanggal sekeq badeq ketuan. Tanggal 1 Rajab. Barang siapa yang memuliakan malam pertama bulan Rajab, kata Nabi, maka orang itu akan tetap hidup hatinya di kala orang-orang yang matinya, apa, hatinya mati. Mbe kenen mate ate timaq jaq irup, tetep baraq atur tiang saq baruq, irup jaq laguq mate. Kenapa mati? Karena kita ndak ingat Allah. Kalau orang yang tidak ingat Allah, berarti dia tidak bersyukur. Lalai bersyukur kepada Allah. Nah, pantes imam-imam leq masjid niki enggaq kadun ayat. Surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Wahai orang-orang yang kafir. Ie artin ayat niki. Sai sing kene siq imam jari? Araq dengan Kristen milu berjamaah? Araq dengan Hindu milu berjamaah? Ndeq. Secara hakikat dalam ilmu tasawuf, kita semua ini termasuk orang kafir. Arti kafir bukan keluar agama Islam. Kafir artinya kufur, kufur nikmat. Fadzakuruni wasykuruli wala takfurun, kata Allah. Inget, kuat-kuat inget Aku, kuat-kuat bersyukur tipaq Aku, engkah jari dengan kafir. Artinya orang yang lupa kepada Allah, itulah yang mati hatinya. Bulan Rajab kita disuruh muliakan. Karena apa? Karena dalam bulan Rajab niki terjadi suatu peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi. Di mana peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi itu, Rasulullah menerima perintah sholat. Kapan Nabi terima perintah sholat niki? Berusia Nabi pada saat itu 43 tahun. Nabi diangkat menjadi rasul pada usia 40. Kenapa Nabi diangkat menjadi rasul di kala usia 40 tahun? Ie jari barometer tiang pelungguh sami. Lamun dengan kajian tasawuf, ie ampoq mateng kajian setelah berumur 40. Satu. Yang kedua, sifat tiang pelungguh sami, tolak ukur batas perubahan itu mulai di saat berumur 40. Lamun berumur 40, ini terobah diri, sifat sikap tiang pelungguh sami, maka berubah sampai toaq. Contoh, misal, deq teman berumur 40 masih tanyam pelit. Ndaraq baun tokek, bagiq laeq. Tao dalam bagiq laeq? Pedis, paket. Ndaraq baun goret. Besedekah, berin berekeng dulu. Ketika berumur 40 tahun, rubah dia, loyal, lome, dermawan, maka sampai toaq berubah. Lamun girang ndeq besapaan, bekewaan, besiaq, umur 40 tahun, ndeq mele robah. Dari umur 40 tahun sampai toaq tetep dengan demen begejuh. Di saat umur 40 tahun Rasulullah diangkat menjadi rasul, pada usia 43 tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk Isra dan Mi'raj. Pada usia 43 tahun Nabi terima solat yang lima waktu. Berarti pertanyaan tiang pelungguh sami, sendeqman berumur 43 tahun, apakah Nabi solat atau tidak? Andaikan solat, solat apa namanya? Dan syariat siapa yang dikerjakan? Demen berumur 43 tahun Rasulullah terima sembahyang lima waktu, berarti tetepkah Rasulullah solat? Solat. Napi aran sembahyang niki? Ye aran sembahyang Rasulullah dalam tasawuf disebut sembahyang hakikat. Apa unin niat sembahyang hakikat senu? Bebat. Nggih. Toktek batang arah, Semarang Rosek harus tebayar. Sengaq niki adalah sembahyang hakikat. Bagi dengan saq wah terima tasawuf, insya Allah paham. Karena sekali kita kerjakan ibadah syariat doang, sembahyang syariat mu tegawe, sembahyang tarekat milu, sembahyang hakikat milu, sembahyang marifat milu. Ye pun empat kiblat sembahyang tiang pelungguh sami. Kiblat syariat, mbe kiblat awak tekene. Kiblat ate tembe andan. Lamun ate tesembahyang, lamun roh mbe andan atau kiblat sembahyang, ye roh. Lamun rase atau rahasia niki mbe kiblat, ye bedowe. Nah, ye pun dendeq lah cukup dengan atau puas dengan kebodohan yang kita miliki. Ye base Nabi, "Al-qana'atu bil jahli." Ite niki merasa puas dan cukup dengan ilmu yang sudah ada. Ah, nyandang wah entan taneh. Masih banyak ilmu solat yang belum kita ketahui. Napi lagi te yaq ndeqman dait asal usul rukun 13. Nuh. Kembeq ampun rukun 13? Mbe taun penokolan? Ape sebab tiang pelungguh sami nganjeng? Napi sebab tiang pelungguh sami ruku, sujud, dan duduk? Bedowe asal usul. Ye pun kene ilmu sembahyang. Ye tebahas siq bulan Mi'raj. Bahkan Nabi mengatakan, "As-salatu fana'um fi nafsika." Lamun dengan sembahyang senu andeq tau mate dalam diri. Begitu juga kematian. Sering saya sampaikan bahwa kematian itu ada empat. Araq saq teparan mate hancur atau lebur, araq saq mate gero atau kering jasad. Araq saq mate solah, sengeh, odaq, baraun saq irup. Araq saq mate telang, musne. Ye pun kene menu dengan toaq tingtang batik kandik timaq kiaq telang, tulak malik. Karena di dalam kitab, orang yang pangkat waliullah atau kekasih Allah, dia sebenarnya tidak meninggal, tidak mati, cuma pindah alam dari negeri satu ke negeri yang lain. Paling rapet antar kabupaten. Andeq kaq cerite tiang pelungguh sami mangkin, guru-guru tiang pelungguh sami yang karomah-karomah, yang ilmunya arif billah, tingkat tasawufnya tinggi, ye masih nirup jangke mangkin. Laguq ndeq saduq laun. Maaf kali maaf. Niki. Lombok Timur ninggal uiq masih leq Lombok Barat tetaoq momot mangkin. Ya, nyangke saq tetukaq talet. Ya, abah kembe de tetaoq, adeq be dengan-dengan anu tukaq kedebong, bahasa. Nah, ini ki dia. Rahasianya apa? Karena dia zikir. Maka ilmu mati niki adalah zikir. Sehingga jaminan orang masuk surga asal dia bisa zikir ketika sakaratil maut. Man qala la ilaha illallah inda akhiri hayatihi dakhalal jannah. Tao ngucap la ilaha illallah. Ite paran zikir lisan, tidak bisa. Maka hati yang berzikir, Allah, Allah, Allah. Detak jantungnya berzikir, termasuk husnul khotimah. Hatinya belum bisa berzikir, napas kadun. Emboh, sugun tame. Sengaq araq wong nin zikir, sugun tame. Nu. Ada zikir rahasia yang terakhir, mbe taon kenyeken sekarat. Mbe kenen araq zikir, ie mpun lueq dengan ndeq dait pangeran, padahal mate ninggal, padahal nyengke dait iwe atau tindoq leq iwaq, ndeq nase lalo. Mbe care? Araq zikir rahasia namanya cara tasawuf. Ah, unin. Coba mami-mami, ah. Aduh, ndeq tao. Ie unin lemaq ketika roh berpisah dengan jasad. Kadang ngoam te. Ngoam bahasa niki. Am, lalun. Zikir ah itu, ite paran zikir rahasia. Zikir nikmat. Silaq bae tiang andika inem kupi. Laguq kupi dalem ta. Ah, napi entan? Silaq. Pasti kalimat ah. Coba ibu-ibu, ah. Ah. Itu zikir nikmat. Girang ucap kena ah, Ibu. Coba Ibu, ah. Ah. Itu adalah zikir nikmat. Nuh. Rahasia nuh. Ye mpun temele ngaji. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Orang yang meninggal dunia nikmat. Banyak. Mbe dalil? Karena dia melihat surga, bahkan nikmat-nikmat surga dia rasakan. La yakhruju ruhul mu'mini hatta yara makanahu fil jannati. Ndeqman mele sugul roh nyawen sopoq dengan lamun ndeqman serioq sermin ruen surge. Taoq takaq. Nikmat, ie mpun cemus, ie mpun seneng. Bahkan cahaya surga, ie mpun kuning solah bersih separo pedare. Sengeh, sai jage jauqan parfum. Wala yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu finnar. Orang-orang kafir, orang-orang kufur, orang-orang saq lupaq bersyukur kepada Allah, maka dia diperlihatkan neraka. Nyakit kenen sekarat. Bekuih bekaroh, melitik melontah, melitik meloah, menu. Apa? Melitik meloah, miling ngeramak, miling bin melong. Melitik meloah, alamat, alamat. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Kaya ampun tesuruq kereng-kereng hadir malam pertama sampai malam siwaq untuk tahlilan kepada saudara kita yang meninggal dunia. Tujuannya pertama supaya kita genem berzikir, yang kedua adalah tujuan andet inget mati. Wajib hukumnya tiang pelungguh sami. Bahkan kenyengken pelungguh sami atau pelungguh tiang eraq lamun temate. Begitu kita dibawa ke mugtasil, tempat pemandian, tepandiq daus, datang suara leman langit. Eh, ya ibna Adam. Eh, pedare, eh, mamiq, eh, bapaq, eh, maq kake. Aina badanukal qawi? Mbe ya awak saq pungkel, mbe saq awak saq sehat, wi seno? Kenapa begitu lemes sekarang? Uni tekene. Mbe ya ruen dengan begosip? Mbe nane? Uni tekene. Aina lisanukal fasih? Mbe ruen haq ceket ngeraos kecerewet rubin? Oh, ruen haq sempat taq semamen te. Aneh ke aneh, cerewet nengke mangkin. Tidak bisa, tekeriah. Tuba. Unin malik araq deme tuah tebokos. Aget side ni. Lamun side ni aget, wah keruan taoq. Ma'wakal jinan. Surge wah kepenggitan aget. Aget side. Tuba laka in kana taiban. Aget side mauq tobat bejulu ampoq temate. Aget. Masya Allah. Sampai tame kubur. Eh, semeton. In kana amaluka khairan tarahus sa'ah. Solah pegawean side leq dunie seni leq bareh. Bareh karing semendaq, yaq serioq. Yaq serioq ruen, sekecil apapun. Wa in kana amaluka syarran tarahus sa'ah. Timaq yaq baraq tolang lenge kelengin pegawean saq leq dunie seno. Mangkin yang kepenggitan yaq serioq, meton. Ya, bukan suara nu, Bapak Ibu. Baruq deme tuah tebubar, apa, bubar dengan saq talet seniki, ya pun dateng Mungkar Nakir. Nah, banyak riwayat Mungkar Nakir niki dateng sengih, araq riwayat. Araq dateng Mungkar Nakir kembeq bais. Muni riwayat kitab. Disimpulkan bahwa Mungkar Nakir itu adalah amal ibadah tiang pelungguh sami. Lamun solah amal ibadah, maka sengih dateng leq dalem kubur. Yang amal ibadahnya bagus, rajin ibadah, rajin zikir, kubur almarhum itu dilapangkan dan diluaskan seluas 70 hasta. 70 meter, lain galuh. Persegi, anden 70 meter, utung pitu are jari. Kegaluh, kubur. Dan tempat kita itu luar biasa dijadikan oleh Allah. Lamun ndeq menu kan ndeq naraq bedoe Tuan Guru. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan. Jadikan kubur almarhum niki, ya Allah, satu taman dari taman-taman surganya Allah. Jarian taman. Seneng. Inilah yang disebut dengan lamun dengan mati seno, matinya, tidurnya itu dalam kubur baraq penidem penganten. Maiq ndeq pengantenan, Inaq? Mamiq-mamiq, inget ndeq waktu pengantenan? Lupa. Nikmat atau ndeq? Nikmat. Sampai tengereng siq nikmat. Giraq tengereng, Inaq? Mamiq bapaq ngereng? Nggih, beleqan kan bejawab. Jujur-jujur entan dengan. Begitulah orang yang mati nikmat. Allahumma la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Jangan jadikan ini kubur almarhum, ya Allah, satu lubang, satu parit, jelinjing atau longkak penuh dengan api neraka. Ben sempit, ben api neraka tu. Ngeri. Tetu naraq kire-kire, tetu. Kan talqin bace, "Wa anna na'imahu haqqun wa anna adzabahu haqq." Nikmat kubur niki santer siq tetu araq. Sikse kubur niki santer siq tetu araq. Siapa yang menerima nikmat? Tiang pelungguh sami yang rajin ibadah. Siapa yang terima siksa kubur? Orang-orang yang lupa bersyukur dan lupa beribadah kepada Allah. Makanya alhamdulillah wa syukrulillah, tanpa terasa tiang pelungguh sami sudah masuk pada bulan Rajab. Karena ada empat bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah, di antaranya bulan Rajab, Zulqaidah, Zulhijjah, sama Muharram. Nah, maka Nabi berpesan, "In aradtumur rahata indal mauti fahtarimu hadhihi syuhura kullaha." Lamun pade mele solah kematian, rehat, seneng. Lamun te mate senu, mbe leman te seneng, rehat, istirahat, dan seterusnya. Karena ada tiga gangguan kenyeke te sekarat. Pertama adalah minal atas, orang yang bedak. Segare leq dunie niki siq tepinem nyengke te sekarat. Timaq nyebih segare dunie niki, ndeq niniq engkah bedak. Nu siq penyakit sekarat. Orang yang memuliakan bulan-bulan niki, wan najat minasyaiton, selamet leman gangguan setan. Sehingga setan nu beratur tiang saq sampun liwat bahwa ada tergantung ketinggian ilmu seseorang, semakin tinggi ilmunya, semakin tinggi gangguan. Dateng belis senu lemaq kenyeke te sekarat. Jauq apel manggis. Mele apel, ye buat sebut kene apel, apel, manggis, manggis. Kalau kene kepeng, kepeng. Kalau lolos dari situ, aman. Lamun hormati pemulia bulan niki. Nah, yang ketiga adalah wal khuruj ma'al iman. Ruh ini ketika berpisah dari jasad, maka bersama iman. Alhamdulillah, banyak orang meninggal dunia, ruhnya itu keluar dari jasad tanpa iman. Mbe kene, iye wah saq salaq kejarian. Nauzubillah min zalik. Bagaimana cara kita pemulia bulan Rajab ini dan seterusnya? Bikatsratis siyam. Lamun bau sembahyang apa, puase sunat, puase sunat mulai lemaq ari. Telu jelo pertame, telu jelo tengaq-tengaq, telu jelo akhir. Ini cara Nabi. Tidak bisa puasa sunat, ite saq mame ni bau kurang rokok, kupi, susu. Wan nadam ala ma salafa minal atsam. Kadang-kadang tan nyesel, kadang-kadang tan bace tobat jok Neneq, dose salaq te. Dose salaq jok Allah Taala, dose salaq jok pade te manusie. Ndeq naraq dengan kenaq, ndaraq dengan sempurne. Mahalul khata wa nisyan, wah tecap stempel isiq Nabi. Ite nu balen salaq, balen lupaq. Ndak bisa kita istighfar. Mane-mane wadzkuru khaliqal anam. Kadang-kadang tan zikir, zikir baru niki. Alhamdulillah, almarhum niki tame bulan Rajab. Maka insya Allah mudah-mudahan almarhum dibebaskan dari siksaan kubur bibarakati syahri Rajab. Ia pun tesuruh berdoa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Niki engkah ya ngiring tiang. Kurang lebih wah ngantok dah run sebeng jamaah. Mau lemaq dah sambung. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Makin nang zikir. Ya, tiang jaq kebetulan araq jadwal pengajian mangkin niki leq pondok. Sila, sila. Doa, doa. Hah? Doa. Ndeq zikir jari. Zikir. Zikir. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.